Nyob zoo xyoo tshiab, ntawm no yog peb lub paj tsiab 30 xyoo 2023, nyob rau ntawm peb lub tshav pob OK, nyob rau lub nroog Xiav Hon, xeev Xais Nyab Npus Lis, uas peb yuav pib rau hnub tim 28 lub 12 hlis ntuj xyoo 2022 no, mus txog rau hnub tim 31 lub 12 hlis ntuj xyoo 2022. Peb yuav muaj kev lom zem plaub hnub plaub hmos. Nyob rau yav nruab hnub peb yuav muaj kev pov pob hais kwv txhiaj lus taum, tshuab qeej tshuab ncas, seev cev rau cov niam cov txiv sawv daws tau saib koom kev lom zem. Nyob rau yav hmo ntuj peb yuav muaj cov tub ntxhais hu nkauj muaj suab nrov npe, xws li hmo tim 28 lub 12 hlis ntuj xyoo 2022, nej yuav tau ntsib peb tus ntxhais hu nkauj Zoo Xyooj. Hmo tim 29, nej yuav tau ntsib peb cov tub ntxhais hu nkauj xws li Dawb Yaj. Mas Vaj. Hmo tim 30, nej yuav tau ntsib peb cov tub ntxhais hu nkauj xws li Selena Lauj. Xib Hwb Lis Lauj. Hmo 31, nej yuav tau ntsib peb cov tub ntxhais hu nkauj xws li Npawg Lem. Tub Zeb Vwj. Poj nrauj, poj nrauj, leej twg yog poj nrauj, kuv nyiam tus ntawd. Maiv Ko Muas. Thiab nyob rau txhua txhua hmo, nej yuav tau ntsib peb ob tug ntxhais hu nkauj tshwj xeeb xws li Maiv Xis Muas. Zuag Lauj. Thiab tsis tas li ntawd, nyob rau yav nruab hnub nej yuav ntsib peb ob tug tub ntxhais hais kwv txhiaj xws li Muas Hawj. Ntxhi Yaj. Thaum me nkauj xwb nim ua nkauj qab yeej nyob yeej. Nyob rau ntawm peb tshav pob OK xyoo no, peb tseem yuav muaj kev sib tw nqua ya suab los yog seev cev. Peb kuj muaj kev sib tw ncaws pob, ncaws pob tawb, ntaus pe taag, thiab peb kuj muaj kev sib tw ntaus tub lub tua hneev. Yog li no thiaj li caw txog peb ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa Hmoob tsis hais nyob deb thiab ze, thov caw sawv daws tuaj koom peb lub paj tsiab 30 nyob rau ntawm peb tshav pob OK, nyob rau hnub tim 28 txog rau 31 lub 12 hlis ntuj xyoo 2022 no. Ib qho tshwj xeeb xws li peb lub paj tsiab 30 zaum no ua dawb rau sawv daws tau saib xwb. Kawg no vam thiab cia siab hais tias peb ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa Hmoob hmov thiab tshua sawv daws yuav tuaj koom peb lub paj tsiab 30 kom ua lom zem xauv npo. Yog hais tias nej leej twg muaj lus nug dab tsi, nej hu tau rau tus xov tooj raws li nram qab no. Ua tsaug ntau.